Hello, mga sangkay! Nagminala katilaw hi Inay Amihan na maaringasa nga nagba-viral nga lechon didi ha Catbalogan kay han hani pa karuyag pumalit, waray la kwarta. So, an nagpalit, an naghatag han iparalit, an asawa han ak anak, an ak umagad, ayan. Nagminala kapalit ak hin nga Dofax Lechon Chalap kay baho pala, hamot pala, as in marasa. Marasa hiya. Kaya, mga guys, ayan ha. An ak la ugaring na apong is 500 man na niya iginhatag ha ak nga kwarta. Ay, hatag adto kon bayad utang. Hatag. Hatag kuno diri bayad utang. Hatag. Thank you, Sir Danrick Montero. Han palitson. Maiha-iha na ini hira nga nag-abre an Dofax. Siguro mga 1 month na. Wala ak pagkukuan kay naghuhulat la ak han libre. Ayan. An ak ginpalit is half kilo. As in, mga sangkay, gintatadtad pala didto. Naninimaho na hin ka marasa. May-ada kasi lechon nga diri maliro lechon ini. As in talaga maliro lechon. An nakakaupay hini kay, kasabot ko sauce nga igin, ayan. Half kilo is, marasa talaga. 350. Tapos, an nakakaupay hini, kay kasabot ko sauce nga iginhatag. Ngay-an, pak, may-ada palibre nga dinuguan, only at Dofax Lechon Chalap, Chalap, Chalap talaga. Ayan, may-ada libre nga dinuguan. O, di ba? Usa hiya ka serving, usa hiya ka makaon nga guti. Hala, tilawan ta. Excuse me, tuhod. Baho pala daman. Mamot ta. Marasa. Aduyan, mga tuhod. Marasa it ira dinuguan kay an klase nga dinuguan nga timpla, an ak karuyag it ira timpla, an maaslom. Kay para waray lansa. Marasa. An iba na diri han maaslom. Kay ako, bet ko ha dinuguan an maaslom. Tapos may guti, siyempre, nga sugar. Dofax Lechon Chalap. And then, free dinuguan. Naka-free man ak hin dinuguan. So, nagpalit na la ak hin Jaran! Bilanghoy kanan 30. So, solve na it paningudto. May bilanghoy ka na, may lechon ka pa, may free ka pa nga dinuguan. Only at Dofax Lechon Chalap. Thank you for watching, mga sangkay.